Dios les bendiga, hermanos. Amén, aleluya. Pues una vez más, ¿verdad? Le damos gracias a Dios porque pues, aquí estamos en su casa, ¿verdad? Y pues el hermano, ¿verdad? Todos tenemos nuestras fallas, pero lo malo es, Satanás lo sabe, hermanos. ¿Verdad? Satanás, él sabe todo lo de nosotros. Pero pues nosotros tenemos un Dios que es mucho más grande que Satanás. Yo sé como decimos que somos humanos, ¿verdad? Pero pues dice que tenemos que apartarnos. Por ahí aquí dice el que es perfeccionado. ¿Cómo va siendo perfeccionado? ¿A través de qué? De la palabra. Amén. O dejamos que la palabra sea nuestra máxima autoridad. Ahí nos vamos perfeccionando. Y poco a poco se va quitando todo aquello, va saliendo todo aquello, hermanos. Amén. Pero es Dios el que puede hacerlo, el único que lo puede hacer. Gloria a Dios. Y pues vamos a seguir aquí con este estudio, ¿verdad? Estamos hablando acerca de la iglesia. Estamos estudiando la doctrina de la iglesia. Los que vinimos la semana pasada, ¿verdad? Sabemos que eclesia, del griego eclesia, que son los llamados afuera. Vimos que la iglesia no son 4 paredes. Sabemos que la iglesia no son aquellas grandes catedrales. La iglesia es todo aquel que ha aceptado a Cristo como Señor y Salvador y pues sigue sus estatutos y sus ordenanzas. Esa es la iglesia, hermano. Usted, yo, todo aquel que ha sido lavado con la sangre de Cristo. Y ahorita vamos a ver, tenemos mucho para aprender, hermanos. Ahorita vamos a ver la segunda parte y vamos a ver la naturaleza de la iglesia, ¿verdad? La semana pasada vimos que muchos decían que la iglesia había empezado con Adán y Eva, otros que con Abraham, otros que con Moisés. Y llegamos a la conclusión que la iglesia nació el día del Pentecostés, hermanos. Ya eso la vimos la semana pasada, ¿verdad? Cuando el Espíritu Santo se derramó sobre todos aquellos que estaban en el aposento alto, ahora estaban orando y de repente todos fueron llenos del Espíritu Santo. Cristo le había dicho a sus discípulos de reciban el Espíritu Santo y ellos lo recibieron antes, pero después, el día del Pentecostés, todos fueron llenos, hermano. Y entonces, desde entonces, el Espíritu Santo se empezó a derramar sobre todo aquel que en verdad nació de nuevo, hermanos. Hay muchos que creían en Cristo, pero pues no hemos oído si hay Espíritu Santo. Vemos que iba el apóstol Pedro y que recíbanlo, imponer las manos sobre ellos y eran llenos, hermanos, del Espíritu Santo. Yo sé que la iglesia pentecostal, ¿verdad? Ahí viene el nombre pentecostal, ¿verdad? El día de Pentecostés, de que una evidencia que todos tienen que hablar lenguas, hermano. Pero pues yo no creo en eso, hermanos. Yo sé que cuando uno acepta a Cristo de todo corazón, pide el Espíritu Santo y es el que hace ¿qué? Morada en nosotros. Y eso es lo que vamos a ver ahorita, ¿verdad? Vamos a ver esto. Vamos a empezar, hermanos, pero antes de eso vamos a orar, ¿verdad? Ayúdame a orar. Ore por mí, porque para que esto que viene, hermanos, no sea palabra de hombre, que sea palabra inspirada de Dios, amén. Bendito Dios Todopoderoso, en el nombre de tu Hijo amado Jesucristo, una vez más aquí estamos delante de ti, Señor, con temor y temblor, Señor, porque no queremos, Señor, dar palabra humana, sino que sea tu palabra la que venga y haga ese nido en nuestros corazones y pueda hacerse rema y pueda fructificar a cual 30, cual 60, cual 100 por uno, bendito Dios. Padre, hoy estamos aquí, Señor, y venimos, Señor, delante de ti, Señor, porque queremos conocerte más, porque queremos aprender más de ti. Padre, que esta palabra que tú vas a enviar, Señor, pueda caer en nuestros corazones y pueda fructificar, Señor. Nos ponemos en tus manos preciosas, bendito Dios. Abre nuestros sentidos espirituales para poder estar receptivos a todo lo que tú quieres que aprendamos, Señor. En el nombre de tu Hijo amado Jesús, nos ponemos en tus manos preciosas. Y una vez más, como decía tu siervo Samuel, háblanos porque nosotros vamos a escuchar. En el nombre de tu Hijo amado Jesús. Gracias, Señor. Amén, amén y amén. Pues vamos a empezar aquí, hermano, ¿verdad? Dice, vamos a ver la naturaleza de la iglesia considerada desde un punto de vista que negativo. Y el primer punto es, hermano, es que
la iglesia no es el nuevo Israel, porque hay muchos que dicen que la iglesia es el nuevo Israel, pero no es así, hermanos. Israel es el pueblo escogido por Dios, y ese va a ser el pueblo escogido por Dios hasta el día que Cristo venga, ¿verdad? Porque la palabra de Dios dice que tiene que acontecer muchas cosas, pero Israel va a ser el pueblo de Israel hasta que Él venga, hermanos. Nosotros, la iglesia, somos ¿qué? La novia, el pueblo que Dios también ha escogido, ¿verdad? Pero como una novia que se está preparando para el día que Cristo venga por su pueblo. Amén. Dice, los teólogos del pacto enseñan que la iglesia se ha convertido en el pueblo escogido de Dios, como lo fue Israel un día. Pero no es así, ¿no? Vamos a ver unos contrastes entre Israel y la iglesia. Y primero que nada vemos que las promesas para Israel y para la iglesia son diferentes, hermano. Vamos a ver aquí, no traje mi computadora, pero aquí en el teléfono aquí vamos a ver, hermano. Vamos a ver, hermano, vamos a ver. Dice, porque las promesas y las provisiones para Israel eran ¿qué? Eran terrenales, hermanos. Todo lo que era para Israel era aquí en la tierra, tenía que cumplir aquí en la tierra. Vamos a ver Éxodo 15, 26. Y lo voy a leer acá en la Biblia. Y el que lo tenga, hermano, le puede dar lectura, ya sabe que estamos en toda libertad, estamos estudiando la palabra y si usted quiere aportar algo también, bienvenido, hermanos. Amén. 15:26. Éxodo 15, 26. Y dijo, si oyeres atentamente la voz de Jehová tu Dios, hicieres lo recto delante de sus ojos, y dieres oído a sus mandamientos, y guardares todos sus estatutos, ninguna enfermedad de las que envié a los egipcios te enviaré a ti, porque yo soy Jehová tu sanador. Amén. Aleluya. Amén. Vemos, hermanos, ¿qué le está diciendo aquí al pueblo de Israel, verdad? Porque el pueblo de Israel apenas había salido de Egipto y ya estaba renegando, ¿verdad? Muchas veces nosotros somos igual. Muchas veces renegamos por cualquier cosa. Pero vemos aquí el pueblo de Israel, pues, antes de cruzar el Mar Rojo ya estaban renegando. Ahí vienen los egipcios, nos van a matar los egipcios. No tenían, yo creo que tenían 2 días o 3 días que habían salido y ya se quería volver allá, ¿por qué? Porque estaban en una comodidad, hermanos. La iglesia, cuando empezó la iglesia, ¿verdad? Estaban bien cómodos, todos siendo llenos del Espíritu Santo. Y ya Cristo les había dicho, van a recibir poder para hacerme testigos de ¿no? en Jerusalén, Judea, Samaria y hasta lo último de la tierra. Ya les había dicho, Cristo les había dicho, pero ¿qué pasó? Los apóstoles estaban ahí en Jerusalén, ¿verdad? Bien cómodos, no había nada, hasta que Dios les envió la persecución. Amén. Y gracias a esa persecución es que un día nosotros recibimos el Evangelio. Gloria a Dios. Si Dios no lo hubiera mandado esa persecución, pues nosotros hermanos estábamos aquí, hermanos. Nosotros vemos que Cristo venía al pueblo de Israel, ¿verdad? En Juan ahí lo habla, dice, a los suyos vino, pero los suyos no le recibieron. Y luego dice, más a todos los que le recibieron, los que creyeron en su nombre, les dio ¿qué? Potestad de ser hechos hijos de Dios. Por eso pues, yo le doy siempre gracias a Dios, porque yo sé que Israel es el pueblo escogido, hermanos. Y eso, como les digo, en la Biblia dice que tenemos que orar por Israel, porque si Israel prospera, nosotros vamos a ser prosperados, hermanos. Amén. Y nosotros vemos ese conflicto que está ahí en el Medio Oriente. Está Israel, un pequeño estado, ¿verdad? Después de que era una gran nación con bastante terreno, ¿verdad? Territorio, pero por su desobediencia, por eso aquí les está diciendo, ¿verdad? Si oyen atentamente mi voz y guardan todos mis estatutos, dice ninguna plaga, ninguna enfermedad. Pero ¿qué hicieron, hermano? Primero que les dijo, fue lo primero que hicieron. Se olvidaron de Dios, hermano. Amén, aleluya. Vemos también Éxodo 28, ¿verdad? Éxodo 28, 1. Del 1 al 3 también dice así, dice, acontecerá que si oyeres atentamente la voz de Jehová tu Dios para guardar
y poner por obra todos sus mandamientos que yo te prescribo hoy, también Jehová tu Dios te exaltará sobre todas las naciones de la tierra. Y vendrán sobre ti todas estas bendiciones y te alcanzarán si oyeres la voz de Jehová tu Dios. Bendito serás en la ciudad, bendito serás en el campo, y allí habla de todas las bendiciones, ¿verdad? Pero dice, si oyes atentamente la voz de Jehová tu Dios y guardas otra vez, ¿verdad? Y yo le digo, hermanos, estas bendiciones, nosotros nos podemos apropiar de esas bendiciones, pero tenemos que escuchar atentamente la voz de Dios. Amén. Pero acuérdense que también hay maldiciones, hermano. Si no oyemos atentamente la voz, cuando rechazamos el mensaje del Evangelio, ¿verdad?, que nos hablan, dice, ya nadie tiene excusa, hermanos. Por eso dice Cristo en la gran comisión, ir y predicar el Evangelio a toda criatura. El que creyere será salvo, el que no creyere va a ser condenado, lo dice la palabra, lo dice en Marcos, ¿verdad? En Mateo dice ir a hacer discípulos a todas las naciones. Y eso es lo que hacemos nosotros, hermanos. Yo sé que hay hermanos ahora que quisieran ver la iglesia llena, pero el mandato fue predicar la palabra, hermanos. Amén. Las almas van a llegar pues donde Dios las mande. Así van a llegar las almas. Si Dios quiere que nos mantengamos este grupito, gloria a Dios, pero estamos siendo obedientes, ¿verdad?, con el mandato de ir a predicar la palabra. Aleluya. Amén. Gloria a Dios. Dice, las promesas para la iglesia son celestiales, hermanos. ¿Qué dice Efesios 1:3? Efesios 1:3 al 10, hermanos. Vamos a leerlo. Dice, bendito sea el Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo, que nos bendijo con toda bendición espiritual en los lugares celestiales, Amén. según nos escogió en Él antes de la fundación del mundo, para que fuésemos santos y sin mancha delante de Él, en amor, habiéndonos predestinado para ser adoptados hijos suyos por medio de Jesucristo, según el puro afecto de su voluntad, para alabanza de la gloria de su gracia, con la cual nos hizo aceptos en el amado, en quien tenemos redención por su sangre, el perdón de pecados según las riquezas de su gracia, que hizo sobreabundar para con nosotros con toda sabiduría e inteligencia. Y el 9 dice, dándonos a conocer el misterio de su voluntad, según el beneplácito, el cual se había propuesto en sí mismo, de reunir todas las cosas en Cristo, en la dispensación del cumplimiento de los tiempos, así que las que están en los cielos como las que están en la tierra. Vemos que las bendiciones para la iglesia son espirituales, hermano. Amén. Ahorita pues Dios está con nosotros, y un día pues vamos a estar en el lugar más hermoso, ¿verdad?, en la presencia de Dios, Aleluya. donde ya no hay dolor, ¿verdad? Ahorita Gloria a Dios. pues los que ya vamos avanzados ya en una etapa de edad, ¿verdad?, llegándole a los 50, ya nos empieza a doler pues el esqueleto, tenemos que empezar a tener achaques, ¿verdad? Pero un día todo esto va a ser quitado, hermanos. Un día ya no va a haber dolor. Yo me acuerdo, bueno, lo que dijo mi cuñada, ¿verdad?, de su mamá, que ella padecía diabetes, ella murió, falleció. Pero fíjense, ella estaba sufriendo, hermanos, pero unos minutos antes de su muerte, ella le dijo a su esposo, dice, así nomás le dijo, hey, ya me siento bien, ve y tráeme algo de comer. Vemos, ya estaba para partir a la presencia de Dios, dice que se le quitó todo el dolor, hermanos. Entonces, pues el esposo, el papá de mi cuñada, él, pues, dijo, pues ya está bien, y salió. Pero nada, en lo que fue a buscar algo, ya cuando ya había fallecido, hermanos. Pero vemos, llega un punto que Dios nos quita todo dolor. ¿Por qué? Porque Amén, vamos ya a la amén. presencia, hermanos. Ahí es que ya no hay dolor, ya no hay cansancio. Gloria a Dios. Amén, aleluya.
allá es donde vamos a pasar una eternidad, hermano. Amén. Acuérdense que nuestra alma es eterna. Nuestra alma es eterna y es el alma que va a ser juzgada, hermanos. Pues el alma que pecare, esa morirá, ¿verdad? La muerte es separación, hermanos. Cuando uno muere, este cuerpo, sabemos que es el cascarón, ¿verdad? Que vuelve al polvo. Del polvo fue tomado y al polvo vuelve. El espíritu vuelve a Dios. El alma es el que está reservado para ir un día a la presencia de Dios o un día al juicio eterno, hermanos. Condenación eterna. Aleluya. Pero vemos, hermano, vamos a seguir aquí. Ahorita nuestras bendiciones son espirituales, hermanos. Dios nos bendice con toda bendición espiritual. Y lo más, la bendición espiritual es que usted está en la presencia de Dios, hermano. Que Dios nos da salud, Dios nos da, pues todo lo que necesitamos. El apóstol Pablo decía, no me des de más, ¿verdad? Para no apartarme de ti. El apóstol Pablo decía, yo sé vivir en abundancia, sé vivir en escasez, pero con todo él siempre estaba agradecido, hermanos. El salmista es el que decía eso, ¿verdad? No me des de más para no apartarme de ti, pero no me des de menos para no renegar. Es el salmista. Pero vemos, hermanos, entonces, las bendiciones son diferentes. Ahora vemos que también la simiente también es diferente. La simiente de Abraham era física, ¿verdad, hermanos? Porque aquí le dijo, en ti serán benditas todas las naciones. Dice Romanos 9, 7 y 8. Dice, ni por ser descendientes de Abraham son todos hijos, sino en Isaac te será llamada descendencia. Esto es, no los que son hijos según la carne, son los hijos de Dios, sino los que son hijos según la promesa, son contados como descendientes. ¿Verdad? Abraham tuvo dos hijos, ¿verdad? Vemos a Ismael y a Isaac. Ismael fue engendrado según la carne, ¿verdad? Pero Isaac fue según Dios. Porque Dios le dijo a Abraham, ya vas a tener un hijo. Y era un ancianito, ¿verdad? Él y Sara ya eran, Sara ya se habían pasado sus tiempos de menstruar, ya era una anciana. Y Dios hizo un milagro, hermanos. Así como ha hecho muchos milagros en cada uno de ustedes, en mí, ¿verdad? Amén. Ha hecho milagro tras milagro. Por eso, como uno va a estar agradecido, hermanos, después de todo lo que ha hecho Dios por nosotros. El primer milagro fue que nos dio vida cuando estábamos muertos en nuestros delitos y pecados. Amén. Nos aceptó como hijos, porque nosotros no teníamos derecho, hermanos. No tenemos derecho a ser aceptados. Pero Él en su gracia y en su infinita misericordia nos aceptó, hermanos, tal como estábamos, tal como veníamos. Y por eso aquí estamos, hermanos. Por eso está cada uno de ustedes. Y empezamos a caminar, ¿verdad? Y empezamos a ser transformados. Estamos en el proceso de la santificación. Y ese proceso va a ser hasta que Cristo venga, hermano. Acuérdense que seguimos al blanco perfecto. Queremos ser como Cristo. Por eso es que nosotros seguimos sus pisados, porque queremos ser como Él. Pero vamos aquí a seguir, hermanos. Entonces la simiente de Abraham era física, ¿verdad? La simiente espiritual de Abraham se refiere a ¿quién? A la iglesia, hermanos. Gálatas 3, 7 y 8 y 9 dice, sabed por tanto que los que son de fe, estos son hijos de Abraham. Y la Escritura, previendo que Dios había de justificar por la fe a los gentiles, dio de antemano la buena nueva a Abraham, diciendo, en ti serán benditas todas las naciones. De modo que los de la fe son bendecidos con el creyente Abraham. ¿Verdad? Nosotros sabemos que Abraham fue el padre de la fe, ¿verdad? Porque él le creyó a Dios. Dice, Abraham creyó a Dios y le fue contado por justicia. Nosotros vemos un ejemplo de un apóstol, ¿verdad? De un discípulo de Cristo que no creía, ¿verdad? Nosotros decimos el incrédulo, ¿verdad? Yo no creo que Cristo haya resucitado, él decía.
Yo tengo, ¿qué dice? Yo tengo que ver sus hoyos que le hicieron, el costado que le fue traspasado. Si yo no veo eso, yo no voy a creer. Ya los demás decimos, ¿has visto a Cristo? Tuvo que aparecerse de Cristo, hermanos, para que aquel incrédulo creyera. ¿Qué le dijo? Porque has visto, has creído, pero bienaventurados los que no vieron y creyeron. Nosotros somos más bienaventurados, más bendecidos. ¿Por qué? Porque sin haber visto sus llagas, nosotros lo creemos por lo que está escrito, hermano. Eso es fe, hermanos. Pero vamos aquí a seguirle. Los nacimientos también son diferentes, ¿verdad? Los israelitas se convirtieron en lo que eran por su nacimiento físico, ¿verdad? Descendientes de Abraham, descendientes de Jacob, que le cambiaron el nombre a Israel, y por eso son ellos el pueblo de Israel. Los creyentes se convierten en lo que son por su nacimiento espiritual, hermano. La nacionalidad es diferente. Israel pertenece a esta tierra y al sistema mundial, ¿verdad? Porque la nacionalidad es terrenal, la de Israel, hermanos. La iglesia está compuesta ¿de qué? De todas las naciones, hermanos. ¿Por qué? Porque Dios no hace acepción de personas, ¿verdad? Y no tiene ciudadanía aquí en la tierra, hermanos. Acuérdense que nuestra ciudadanía, ¿dónde está? En los lugares celestiales, en la presencia de Dios. Aquí, como nosotros hemos dicho, ¿verdad? Nosotros estamos de pasada, hermanos. Dios nos prestó pues esta tierra, ¿verdad? Para que la habitara, para crear al hombre, Adán y Eva, ¿para qué? Para que la habitara, para que la llenara, para que la juzgaran, ¿verdad? Pero nosotros estamos de pasada, hermanos. Acuérdense, nuestra morada está en los cielos. Dice 1 de Pedro 2:9 al 11, dice: mas vosotros sois linaje escogido, real sacerdocio, nación santa, pueblo adquirido por Dios, para que anunciéis las virtudes de aquel que os llamó de las tinieblas a su luz admirable. Vosotros, que en otro tiempo no erais pueblo, pero que ahora sois pueblo de Dios, que en otro tiempo no habéis alcanzado misericordia, pero ahora habéis alcanzado misericordia. Amado, ¿verdad? Dice: amados, yo os ruego como a extranjeros y peregrinos que os abstengáis de los deseos carnales que batallan contra el alma. Vemos que aquí les está diciendo en la carta de Pedro, ¿verdad? Les está diciendo que se abstengáis, ¿verdad? Porque otra vez, siempre el pecado ha estado ahí. Satanás siempre ha mandado sus dardos de fuego, siempre, y no descansa. Yo siempre le digo, todo aquel que viene al conocimiento de Dios y que se entrega a Cristo, empieza una guerra, hermanos. Una guerra que no, Satanás no da tregua. Satanás no da tregua ninguna, no alguna. Está ahí siempre. Por acá dice que anda como león rugiente, ¿verdad? Buscan a quien devorar, y todo el que se deja se lo envuelve, hermanos. Y muchas veces ya cristianos, ¿verdad?, que conocen la verdad, cuando no se bien cimentados, son como ¿qué? Como la onda del mar, que es llevada de aquí para allá por todo viento de doctrina. Viene alguien y les predica, ahí van, ¿verdad? Luego viene otro, no, ahí vamos para acá. Nunca crecen, hermanos. Cuando Dios quiere que nosotros nos plantemos, que seamos como esos árboles plantados, ¿verdad? Que empecemos a dar frutos. ¿Y cuáles son los frutos que tenemos que empezar a dar, hermanos? Los frutos del Espíritu: amor, gozo, paz, paciencia, benignidad, bondad, fe, mansedumbre y templanza, ¿verdad? Esos son los frutos que deben empezar a florecer en cada hermano, en cada persona que ha sido salvada. Y si esos frutos no florecen, yo siempre digo, tenemos que examinarnos qué es lo que está pasando, porque algo está mal, hermanos.
Dice también primera de Pedro 1:17. Vamos a leer del 17 al 19. Dice, y si invocáis por Padre aquel que sin acepción de personas juzga según la obra de cada uno, conducíos en temor todo el tiempo de vuestra peregrinación, sabiendo que fuisteis rescatados de vuestra vana manera de vivir, la cual recibisteis de vosotros, de vuestros padres, no con cosas corruptibles como oro o plata, sino con la sangre preciosa de Cristo, como de un cordero sin mancha y sin contaminación, ¿verdad, hermanos? Aleluya. Fuimos comprados a precio, hermano. Y aunque Cristo dice que no nos va a llamar siervos, nos va a llamar amigos. Él dice, ¿verdad?, en su palabra, nosotros fuimos comprados a precio. Tuvo que derramar toda su sangre, hermano. Dio su vida para que usted y yo tengamos vida, hermano. Nosotros, por eso digo, ¿cómo no vamos a estar agradecidos? Nosotros estábamos muertos, hermano, en nuestros delitos y pecados. Es el primer gran milagro que Dios hizo en cada uno de nosotros. Aleluya. Y por eso le servimos, hermano. Bueno, al menos yo, ¿verdad? Por eso yo le sirvo. En agradecimiento por todo lo que Él ha hecho, hermano. La relación con el Padre entre Israel y la iglesia es diferente también, hermano. Dios nunca es presentado a los israelitas individualmente. Él nunca se les presentó individualmente a ellos. Por eso decían, nosotros somos de nuestro padre Abraham, ¿verdad? Pero vemos nosotros, hermanos. Entonces Dios nunca se presentó a los israelitas individualmente como padre. Pero hoy de Dios se presenta como el Padre a todos los creyentes, ¿verdad? Vamos a ver aquí Romanos 8:15. Dice, pues no habéis recibido espíritu de esclavitud para estar otra vez en temor, sino que habéis recibido el espíritu de adopción por el cual clamamos, Abba, Padre, ¿verdad? Hemos recibido el espíritu de adopción, hemos sido adoptados, hermano. Yo sé que hay predicadores que dicen que somos juniors, pero nosotros somos adoptados, hermano. Fuimos injertados en el olivo, que es Israel, ¿verdad? Amén. Ahí fuimos injertados nosotros, como iglesia. También primera de Juan 3:1 dice, mirad cuál amor nos ha dado el Padre para que seamos llamados hijos de Dios. Por esto el mundo no nos conoce, porque no le conoció a Él, ¿verdad? Pero hemos sido llamados hijos e hijas de Dios, hermano, cada uno de nosotros. Israel era el siervo de Dios. Isaías 4:18 dice, hermanos, pero tú, Israel, siervo mío, eres tú, Jacob, a quien yo escogí, descendencia de Abraham, mi amigo. Y el 9 dice, porque te tomé de los confines de la tierra y de las tierras lejanas te llamé y te dije, mi siervo eres tú. Te escogí y no te deseché. Y el 10 dice, no temas porque yo estoy contigo. No desmayes porque yo soy tu Dios, que te esfuerzo. Siempre te ayudaré, siempre te sustentaré con la diestra de mi justicia, ¿verdad? Todo lo que Dios le dice a Israel. Y ahí está Israel, hermanos. Yo otra vez estaba mirando ahí, pues en Facebook, ¿verdad? Estaba mirando un testimonio de las tribus que están ahí, que están lanzando siempre misiles. Y uno dice, yo no entiendo cómo no llegan los misiles. Siempre mandamos ráfagas de misiles y no llegan. ¿Qué es, hermano? Que Dios tiene misericordia de su pueblo. Y yo sé, y aunque sabemos, ¿verdad?, que Israel es uno de los pueblos más avanzados en tecnología, hermanos. La otra vez estaba yo mirando que ellos tienen una escopeta que vas aquí, pero tira para acá. Yo no sé cómo es eso, hermano,
Dios les ha dado la sabiduría, ¿verdad? Para hacer ese tipo de armas. Y la escopeta, pues, es para que no les tiren, ¿verdad? Pone aquí en la esquina y tira la escopeta para allá, hermanos. Solamente aquí lo puede hacer. Dios que les ha dado la inteligencia. Y pues Dios siempre está ahí cuidando a su pueblo, hermanos. Amén, aleluya. Es la niña de sus ojos, ¿verdad? Israel. Y nosotros somos la novia que se está preparando, la novia que se está embelleciendo para un día va a tener el encuentro con su Salvador. Amén, aleluya. La iglesia somos hijos e hijas de Dios. Otra vez en Juan 1:11 dice: a los suyos vino y los suyos no le recibieron. Mas a todos los que le recibieron, a los que creen en su nombre, les dio potestad de ser hechos hijos de Dios, ¿verdad? Nosotros somos hijos, hermano. Israel es el siervo. Nosotros, como iglesia, somos hijos de Dios. Dice: los cuales no son engendrados de sangre, ni de voluntad de carne, ni de voluntad de varón, sino de Dios. Por eso es que somos adoptados espiritualmente, hermanos. Por eso las bendiciones son espirituales. La relación con el Hijo también es diferente. Israel se presenta como una esposa infiel, ¿verdad? Jeremías 3:1 dicen, si alguno dejare a su mujer yéndose esta de él, se juntare con a otro varón, volverá a ella más. No será tierra del todo amancillada. Y luego le dice: tú pues has fornicado con muchos amigos, mas vuélvete a mí, dice Jehová. Alza tus ojos a las alturas y ve en qué lugar no te hallas prostituido. Junto a los caminos te sentabas para ellos como árabe en el desierto, y con tus fornicaciones y con tu maldad has contaminado la tierra, ¿verdad? Y aquí el profeta está reprendiendo a Israel, ¿verdad? ¿Por qué, hermano? Porque Dios les había dicho: no tendrás otros dioses, ¿verdad? Yo seré tu Dios, yo seré para ti tu Dios, tú me serás mi siervo. Pero ¿qué hacían esos, verdad? A la primera ya andaban haciendo lo que las naciones otras hacían, hermano. Dios le había dicho a Israel: saca todas esas naciones, no tengas compasión de ellas, no emparentes con ellas, porque te van a seducir, vas a hacer lo que ellas hacen. ¿Qué hizo Israel, hermano? Otra vez no oyó atentamente a la voz de Dios. Hizo lo contrario, y nosotros vemos aquí en la historia, una y otra vez, el pueblo de Israel tenía que venir juicio sobre él, hermano. ¿Por qué? Por hacer lo que Dios les ha dicho que no hiciera. Y aquí, por eso el apóstol, el profeta le está reprendiendo. Oseas 1:2 también dice: el principio de la palabra de Jehová por medio de Oseas. Dijo Jehová a Oseas: ve, tómate una mujer fornicaria, hijos de fornicación, porque la tierra fornica, apartándose de Jehová, ¿verdad? Dios le dijo a Oseas: ve y toma una mujer, pero era para darles una enseñanza, ¿verdad?, de lo que ellos estaban haciendo. Y una y otra vez, hermano, así hay muchos ejemplos de cómo Israel siempre se apartaba de la ley de Dios. La iglesia se presenta como la novia pura, ¿verdad? Ya de casarse con el quién, con el novio, ¿verdad?, que está preparando morada para nosotros. Pero vemos, hermanos, cómo la relación de Israel con la iglesia son totalmente diferentes, ¿verdad? Israel todo aquí era terrenal, la iglesia es espiritual y celestial. Por eso dice el apóstol Pablo, dice: el hombre carnal no puede discernir lo espiritual.
El hombre terrenal no puede discernir. ¿Por qué? Dice, porque muchas veces para él es locura lo que hablamos, ¿verdad? Pero para nosotros, ¿qué es, hermano? Es poder de Dios. Y como le digo, yo cuando me hablaban antes de venir al conocimiento de la palabra, ¿verdad? Me hablaban y, hombres, están locos. Yo le dije a mi mamá, cuando se vino uno de mis hermanos, porque ya estaban aquí dos hermanos que eran ya, ellos ya habían aceptado a Cristo, y ellos eran los que nos llevaban los cassettes con cantos infantiles. Y después se vino otro hermano para acá y le dije, bueno, hombre, le van a lavar el cerebro a aquel. Hermanos. Para vergüenza mía, bueno, orgullo se puede decir, a que le lavaron el cerebro a mí fue primero, hermanos. Yo después de mucho tiempo me vine y yo fui de los primeros que empezaron a ir a la iglesia después de mis hermanos que habían aceptado a Cristo. Pero, la verdad, yo dije que le iban a lavar el cerebro a mi hermano, pero a mí no me lavaron solamente el cerebro, hermano. Dios me lavó con su sangre preciosa, me hizo una nueva criatura y aquí estoy, hermano. Yo creo que ustedes también, ¿verdad? Dios hizo ese cambio en cada uno de nosotros. Nosotros que en otro tiempo éramos rebeldes, pues, hablamos hasta por los codos, cosas que a Dios no le agradaban, hermanos. Y ahora vemos el cambio que Dios ha hecho. Y no es de un día para otro, hermano. Es un cambio que es poco a poco, pero es el proceso de la santificación, ¿verdad? Cada día separándonos para aquel que nos llamó, ¿verdad? De las tinieblas a la luz admirable. Segunda de Corintios 11:1 dice, 11 y 12 dice, ojalá me toleraseis un poco de locura. Sí, toleradme, porque os celo con celo de Dios, pues os he desposado con un solo esposo para presentaros como una virgen pura a Cristo. Es la iglesia considerada como la virgen, ¿verdad? Que está preparando para la venida. Está esperando al esposo, ¿verdad? Al novio, para un día disfrutar ¿dónde? En las bodas del Cordero, ¿verdad? Amén, aleluya. Nosotros sabemos que la Biblia habla de que va a haber muchos caos aquí en la tierra, pero nosotros vamos a estar de fiesta en las bodas del Cordero. Dice Apocalipsis 19:8, también dice, y a ella se le ha concedido que se vista de lino fino, limpio y resplandeciente, porque el lino fino es las acciones justas de los santos. Y el ángel me dijo, escribe, bienaventurados los que son llamados a la cena de las bodas del Cordero. Y me dijo, estas son palabras verdaderas de Dios. Así es considerada la iglesia, hermanos. Israel, considerado, ¿verdad? Como un pueblo que se prostituía con cualquier ídolo, hermanos. Con cualquier fiesta que celebraran las naciones, se iba en pos de ellos. La iglesia es considerada como esa virgen que se está preparando, hermano. Y usted, cada uno de nosotros, que estamos manteniéndonos firmes, ¿verdad? Porque dice el que persevere hasta el fin, el que se mantenga firme, ese es el que va a ser salvo, hermano. Y por eso estamos en la santificación, porque también dice el que sin santidad nadie va a poder ver a Dios, hermano. Yo siempre les digo, podamos estar aquí en estas cuatro paredes, pues años, décadas, siglos, pero si nunca nacemos de nuevo, no vamos a poder ver a Dios, hermano. Es lo que dice la palabra. Yo solamente se las paso, ¿verdad? Y se las paso al costo. También vemos, hermanos, Cristo era una piedra de tropiezo, ¿verdad? Para Israel. Primera de Corintios 1:23 dice, pero nosotros predicamos a Cristo crucificado, para los judíos ciertamente tropezadero, y para los gentiles locura,
¿verdad? Así era Cristo para ellos, hermano. Pero parece que el hombre terrenal no percibe las cosas espirituales. Para ellos son locura, hermano. Y así era para nosotros cuando no teníamos, cuando estábamos cegados, ¿verdad? Porque estábamos cegados. Nos hablaban de la palabra, ¿no? Sigue tu camino. Nosotros allá en el pueblo, yo cuando éramos niños, lo único que yo me acuerdo que los que andaban siempre ahí en las calles eran los testigos de Jehová, hermano. Y eran parientes de nosotros, pero su testimonio, pues nada que ver, hermano. Nosotros, cuando estábamos sin Cristo, nos íbamos a los bailes. ¿Y quién cree que estaban allá en primera fila? Nuestros parientes que andaban ahí predicando a Jehová. Y yo creo que, pues, ellos eran de muy mal testimonio porque pues, nosotros estábamos niños, pues nosotros miramos, ¿verdad? Así como a nosotros nos miran, ahora como cristianos, nosotros mirábamos a ellos, ¿verdad? Y pues ellos, hombre, todos ellos como que tenían algo ahí, ¿verdad? Porque eran borrachos desde el más grande hasta el más pequeño, hermanos. Y ellos predicando, hablando de Dios. ¿Verdad? Por eso muchas veces, acuérdense que nosotros nos están mirando. Por eso muchas veces dicen, hombre, para ser como él, mejor así me quedo. Y es duro, hermano. Yo cuando empecé los caminos de Dios, mis hermanas, mis sobrinos así me decían, ¿por qué? Porque estaba empezando, hermanos. Y acuérdense que nosotros son tantos años que Dios lo puede hacer, pero en otros el cambio es despacio. A mí también se me salían palabras, ¿verdad? Todavía hablaba pues cosas vulgares y yo no entendía, ¿verdad? Que ellos estaban mirándome. Ya después con el tiempo ya vemos que nosotros somos embajadores, ¿verdad? Somos representantes de Dios y es cuando, pues estoy haciendo cosas mal, tenemos que hacer cambios. Y así cada uno de nosotros, hermanos. Pero vemos que Cristo era piedra de tropiezo para Israel y para los gentiles. Dice primera de Pedro 2:6, dice, por lo cual también contiene la escritura, he aquí, pongo en Sión la principal piedra del ángulo, escogida, preciosa. El que creyere no será avergonzado. Para vosotros, pues, los que creéis, Él es precioso. Pero para los que no creen, la piedra que los edificadores echaron vino a ser la cabeza del ángulo. Y piedra de tropiezo y roca que hace caer, porque tropiezan en la palabra, siendo desobedientes, a lo cual fueron también destinados. ¿Verdad, hermanos? Para Israel es piedra de tropiezo. Pero Cristo es el fundamento y la piedra angular de la iglesia, hermanos. Cristo es nuestro fundamento. Es donde nosotros estamos bien parados. Por eso tenemos que ver dónde edificamos. Y qué es lo que edificamos, ¿verdad? Porque dice que todo lo que nosotros edifiquemos un día va a ser probado por el fuego. Unos van a recibir recompensa, pero vamos a ver aquí lo que dice Efesios 2:20, hermanos. Edificados sobre el fundamento de los apóstoles y profetas, siendo la principal piedra del ángulo Jesucristo mismo. Si nosotros estamos bien cimentados sobre ese fundamento, sobre esa roca, venga las pruebas, venga la lucha, venga la tribulación, nosotros vamos a mantenernos firmes, hermano. ¿Por qué? Porque nuestra confianza no la hemos puesto en lo que tenemos o en lo que poseemos, en bienes o cosas terrenales, ¿verdad? Nuestra confianza está puesta en Cristo, hermano. Y si viene a veces viene escasez, nosotros sabemos que Dios va a proveer, hermano. ¿Por qué? Porque Él es, uno de sus nombres de Dios es Jehová, Jehová Jireh, el que proveerá, hermanos. Nosotros simplemente tenemos que confiar en que Él no nos va a desamparar. Y Él lo ha prometido, hermano. Nosotros ya sabemos que Cristo
no nos va a dejar nunca, ¿verdad? Él va a estar con nosotros. Él dice en Juan 14, yo me voy para que donde yo esté, vosotros también estéis. Dice, me voy, dice, pero no los voy a dejar huérfanos. Voy a enviar otro consolador. Porque Él era el primer consolador, hermano. Pero dice, voy a enviar otro consolador para que esté en vosotros. Cristo estaba con nosotros. El consolador está en nosotros, hermano. Por eso dice aquella parábola, ¿verdad? Que cuando aquella casa, ¿verdad? Que está haciendo de alguien que se convierta a Cristo, ¿verdad? Aquella casa, ¿verdad? Que estaba sucia, ¿verdad? Fue limpiada. Aquel espíritu que estaba ahí fue echado afuera. Y dice que el espíritu anda, pues, los espíritus siempre andan buscando dónde entrar, hermanos. A ellos no les gusta estar solos. Quieren siempre estar donde hay calor, ¿verdad? Y dice que vino y miró otra vez la casa ahí, que había sido limpiada, estaba limpia, estaba bien bonita. Pero ¿qué estaba, hermano? No estaba siendo alimentada de la palabra de Dios. Y no, hombre, de aquí voy a volver. Pero no voy a volver solo. Que fue y llamó otros 7 espíritus más fuertes. Y el postrer de aquel persona vino a ser peor que el primero, hermano. Y es por eso que muchas veces las personas, ¿verdad? Cuando no se tornan verdaderamente a Cristo, están batallando, hermanos. Y viene prueba y tribulación y se apartan. ¿Por qué? Porque el cimiento no han puesto su confianza en Cristo, hermanos. La relación con el Espíritu Santo también es diferente, ¿verdad? Estamos viendo ese contraste entre Israel y la iglesia. Dice, el Espíritu Santo descendió pocas veces sobre los israelitas, ¿verdad? Acuérdense que en aquel tiempo solamente los reyes, sacerdotes y profetas eran los que venía el Espíritu Santo sobre de ellos. No había nadie más, hermano. Vemos a Israel, ese ejemplo, cuando él estaba en el monte y todo el pueblo abajo se espantaban, hermanos. Y no, ve y habla tú. Decían a Moisés, ¿verdad? Ve y habla tú con Dios. Que no nos habla a nosotros, porque ya habían visto lo que había pasado, ¿verdad? Con aquellos de la tribu de Leví que querían tomar parte en el sacerdocio, ¿verdad? Cómo se los tragó la tierra, hermanos. Y Dios se manifestó ahí con Leví, que había escogido a la tribu de Leví para que fueran sus sacerdotes, ¿verdad? Ese pueblo que él había escogido. A esa tribu que él había escogido, ¿para qué? Para que administraran día y noche delante de Dios. Pero entonces vemos, hermano, el Espíritu Santo nada más venía sobre reyes, sacerdotes y profetas. Pero sobre la iglesia, el Espíritu Santo mora ¿en quién, hermano? En cada creyente, en cada persona que en verdad ha nacido de nuevo, hermano. Porque yo siempre les digo, si usted no nace de nuevo, nos vamos a engañar toda la vida, hermanos. El Espíritu Santo no va a entrar en usted. Pero cuando usted nace de nuevo, Dios lo va a guiar. El Espíritu Santo lo va a guiar ¿a qué? A toda verdad. El Espíritu Santo es el que le va a redarguir de pecado, de justicia y de juicio. Y es el que nos va a ir guiando, ¿verdad? Es el que nos va a enseñar cómo debemos aún de adorar, cómo debemos de orar, cómo debemos de clamar a Dios. Pero es el Espíritu Santo el que nos va a enseñar, hermano. Muchas veces, dice la Escritura, nosotros no sabemos ni cómo orar, pero el Espíritu Santo dice que intercede por nosotros, dice, con gemidos indecibles. Pero es el Espíritu Santo que está en usted y en mí, hermanos. Pero otra vez le digo, tiene que haber un verdadero cambio, tiene que haber un verdadero nacimiento. Primera de Corintios 6:19 dice, ¿o ignoráis que vuestro cuerpo
es templo del Espíritu Santo, el cual está en vosotros, el cual tenéis de Dios y que no sois vuestros. ¿Verdad, hermanos? Aquí le está haciendo esta pregunta a los corintios el apóstol Pablo. ¿Ignoráis que vuestro cuerpo es templo del Espíritu Santo? Dice 1 Corintios 3:16, dice, ¿no sabéis que sois templo de Dios y que el Espíritu de Dios mora en vosotros? Dice, si alguno destruyere el templo de Dios, Dios le destruirá a él, porque el templo de Dios, el cual sois vosotros, santo es. ¿Verdad, hermanos? Amén, aleluya. Es palabra dura, hermanos. Y esto es, el otro día di este ejemplo, ¿verdad? De aquel hermano que le dijo a aquel pastor, dice, dígame dónde dice la Biblia que yo no debo fumar. Si usted me dice dónde dice la Biblia, yo voy a dejar de fumar, pero si usted no me dice, voy a seguir fumando. Dice que el pastor nomás le dio este versículo, dice, si alguno destruye el templo de Dios, Dios le destruirá a él, porque el templo de Dios, el cual vosotros sois, santo es. Así de fácil, hermanos. Dice el pastor, no, pues, que le dijo que no, pues ya me mató el pollo. Con esa palabra, hermanos. Pero vemos que el templo es diferente, hermano. A Israel Dios le dijo, haz un tabernáculo, ¿verdad? Haz una tienda donde va a tener ciertas dimensiones, y va a estar dividida, los atrios, lugar santo, lugar santísimo, ¿verdad? Dice aquí en Éxodo 25:8, dice, y harán un santuario para mí, y habitaré en medio de ellos. Nosotros vemos, ¿verdad?, que Moisés era el único que podía entrar ahí al tabernáculo. El pueblo de Israel siempre, o cuando entraba el sumo sacerdote, el pueblo estaba a ver qué pasaba, hermanos. ¿Por qué? Porque era un templo terrenal, hermanos. Y vemos que cuando el rey David quiso hacer ese templo, ¿qué le dijo Dios? Tú no me vas a construir templo, porque tú has derramado mucha sangre, ¿verdad? Era un rey, pues, en aquel tiempo, pues era un rey que tenía que ir al frente del pueblo, y era un guerrero, el rey David, hermanos. Pero su hijo Salomón, ¿verdad?, el rey más sabio, dice que no había un rey más sabio en toda la tierra como el rey Salomón. Fue el que construyó el templo, aunque después Salomón, otra vez, hermano, como el pueblo de Israel se desvió, haciendo lo que hacían aquellos pueblos. Yo no sé si algún día vayamos a ver a Salomón, hermano, solamente Dios sabe, ¿verdad?, en su misericordia. Hebreos 9:1 dice, ahora bien, aún el primer pacto tenía ordenanzas de culto y un santuario terrenal. Dice, porque el tabernáculo estaba dispuesto así. En la primera parte, llamada el lugar santo, estaban el candelabro, la mesa y los panes de la proposición. Tras el segundo velo, estaba la parte del tabernáculo llamada el lugar santísimo, el cual tenía un incensario de oro y el arca del pacto cubierta de oro por todas partes, en la que estaba una urna de oro que contenía el maná, la vara de Aarón que reverdeció y las tablas del pacto, y sobre ella los querubinos de gloria que cubrían el propiciatorio, de las cuales cosas no se puede ahora hablar en detalle. Dice, y así, después a estas cosas, en la primera parte del tabernáculo entran los sacerdotes continuamente para cumplir los oficios del culto, ¿verdad? Así estaba diseñado el tabernáculo en el Antiguo Testamento. Dice, pero en la segunda parte, solo el sumo sacerdote, una vez al año,
una vez al año. Ahora vamos a ver 9:7 por aquí, como que se me cuatrapeó cuando pegué el vamos a ver Hebreos 9:7. Dice, pero en la segunda parte solamente el sumo sacerdote, una vez al año, dice, no sin sangre, dice, la cual ofrece por sí mismo y por todos los pecados de ignorancia del pueblo. ¿Verdad, hermanos? Una vez al año entraba el sumo sacerdote para ofrecer sacrificio por su pecado y por todo el pueblo. Nosotros, hermanos, nosotros ¿qué tenemos, hermano? Entramos en entrada libre al lugar santísimo, hermanos. Nosotros sabemos que cuando Cristo murió, dice que pues hubo oscuridad, hubo tinieblas, hubo terremoto, dice la palabra. Dice que el velo que estaba en el templo, dice que en el lugar santísimo se rasgó de arriba abajo, dándonos a entender que, hermano, que ahora todos tenemos entrada a la presencia de Dios. En aquel tiempo solamente el sumo sacerdote, y si ese sumo sacerdote no se había preparado, no se había santificado, iba a caer fulminado, hermano. ¿Por qué? Porque en el lugar santísimo no podía entrar cosa inmunda. Todo, aquí si ese sumo sacerdote tenía una falla, iba a caer fulminado por los manos. ¿Cómo entraba? Entraba amarrado, hermano. El sumo sacerdote, nadie más podía entrar, porque todo el que entrara ahí iba a caer muerto. La iglesia es un templo, hermano. Otra vez vemos aquí, usted y yo somos el templo, hermano, donde Dios ha hecho su morada, donde el Espíritu Santo ha venido sobre usted y sobre mí. Primera de Corintios, otra vez, ¿verdad? 3:16, dice, ¿no sabéis que sois templo de Dios y que el Espíritu de Dios mora en vosotros? Si alguno destruye el templo de Dios, Dios lo destruirá él. Porque el templo de Dios, el cual sois vosotros, santo es. Y segunda de Corintios 6:14, vamos a leerle también, dice, no os unáis en yugo desigual con los incrédulos, porque ¿qué compañerismo tiene la justicia con la injusticia? ¿Y qué comunión hay la luz con las tinieblas? ¿Y qué concordia Cristo con Belial? ¿O qué parte el creyente con el incrédulo? ¿Y qué acuerdo hay entre el templo de Dios y los ídolos? Porque vosotros sois el templo de Dios viviente, como Dios dijo, habitaré y andaré entre ellos y seré su Dios y ellos me serán para mi pueblo. Vosotros, santo es. Y luego Efesios 2:20, vamos a ver también, dice, edificaos sobre el fundamento de los apóstoles y los profetas, siendo la principal piedra del ángulo Jesucristo mismo, en quien todo el edificio bien coordinado va creciendo para ser un templo santo en el Señor. ¿Verdad, hermanos? Vamos edificándonos sobre el fundamento de los apóstoles, pero la principal piedra del ángulo es Cristo mismo, hermanos. Por eso nos considera que nosotros somos el templo de Dios. Dice, en quien vosotros también sois juntamente edificados para morada de Dios en el Espíritu, hermano. Ahora vemos, hermano, que nosotros somos el templo de Dios. Nosotros somos la iglesia. Y la iglesia la forma cada uno de nosotros, hermano. A Dios le ha placido hacer morada en cada uno de nosotros. Pero tenemos que cuidar ese templo, hermanos. Yo sé que muchas veces decimos, no, pues vamos a los bufetes, ¿verdad? No, que somos el templo, hay que ensanchar el templo de Dios. Y nos echamos, ¿verdad?, comida, porque yo sé que muchas veces es como una broma, pero no debe haber bromas en esto, hermano. Somos el templo de Dios y el que destruya el templo de Dios, Dios
va a destruir, hermano.